Bon les gars. Voilà, ça passe quand même. Bon du coup les gars, on est là pour le concours. Alors vous l'attendez tous, le concours les gars. Alors oui, c'est le concours aujourd'hui. Le principe c'est de voir mon logo, soit en haut à droite, soit en haut à gauche, soit en bas à gauche, soit en bas à droite. Alors aujourd'hui les potos, on va faire une petite game en mode créa, tu vois. Alors c'est parti. Hein. Alors les gars, on va aller jeter une rush. Mais c'est compliqué. Alors les gars, si vous savez pas c'est quoi mon logo, il va apparaître juste ici. Et si vous et voilà. Du coup les gars, soyez bien attentifs et c'est parti. Hein. Je vais prendre la hauteur. Et aussi il y en a un abonné il y a un petit peu longtemps qui m'avait demandé faire une vidéo bullfight. Bah voilà. Hein. Enfin, je fais pas une quand on a un pote, mais je montre comment se construire. Je l'ai gâté là. Ouais, il est là-bas lui. Tente des balles. En vrai les gars, j'ai la hauteur, c'est ça qui est bien. Les gars, par contre, on va reprendre un peu là. Oh non les gars, j'ai pris toute la hauteur quoi. J'étais hauteur maximale en fait. Coucou toi. C'est long à recharger un peu ces armes là les gars. Wow. Voilà là les gars. Quoi? Pourquoi vous voulez pas tirer les gars? Je vous le jure les gars, j'ai tiré. Par contre toi, si vous devez regarder la vidéo, les gars. Ouh, je sais pas mais je suis un peu perdu ce que ce mec là. Il fait de la. Il danse. Enfin il fait la moto là. Je sais pas ce qu'il lui prenait mais bon. Non. Les gars, n'hésitez pas à partager ma vidéo. Et les gars, un deuxième épisode, ça pourrait se passer. Hein. Deuxième épisode, les gars. Dites-moi en commentaire si vous voulez faire un deuxième épisode, les gars.
gars, j'ai... Oh là là. Ouh. Oh là là. Ouais, franchement les gars. Au 132. Il est où? Et les gars, c'est pour le deuxième épisode. Hein. Ça paraît ouf, mais ça paraît ouf les gars, mais pour le deuxième épisode, faut que j'aille les 70 abonnés les gars. 70 abonnés, je refais un deuxième épisode. Et les gars, les récompenses, on va en parler, tiens. Les gars, les récompenses... Non les gars. Wallali. Du coup les gars là... bon c'est épargné. Oh là là. En vrai, non, j'ai comme ça. Bon. Non, non, non. Putain, il va où là? Je suis obligée de les suivre. Hein? Comment on fait? Aïe, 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 je suis dans les gars. Non, mais les gars, c'était sûr. C'était sûr, les gars. Quand les gars, à 10 kills, les gars, j'arrête. Quand j'arrive à 10 kills, on va arrêter la vidéo, les gars. Oh, par contre, lui, il veut ma peau. Ouh, aïe, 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 aïe. Oh là là, mais non, mais je suis mort. Oh là là. Non mais là c'est l'humiliation. Là je suis à 7 kills. Bon bref, on va pas se mettre ici. All I want, des couchers, ouais. On va lui, il déclare sa mort. Oh bah les deux déclarent. Oh non mais encore, oh non. Pas par derrière. Oh là là, 9 kills les gars, dernier kill. Bah, vous êtes tous les amis.
les gars. Alors, on va essayer de laver là un petit peu là. On finit ces deux petites personnes là. Bah. Voilà, bon, il n'y a plus personne les gars je crois. Ah si. Comment il fait? Voilà là. Non. Du coup les gars, on va s'arrêter là. Et ciao!